that lakée oleh-oleh salju dari Jepang. Hah? Ini lihat ya, lihat sini sayang. Dia udah bawa tiga botol kosong. Ya. Jak tajak boh salju lam botol. Tapi masalah jih, trok u Aceh ka jeuet keu ié kiban. Jeuet. Nyak lôn piléh untuk lhèe droe ureueng. Na saja pokok jih sahabat online lôn ya, masya Allah. Ini ya, nyoe mana cok man. Nyoe masalah jih kan sayang, nyoe tanyoe di desa Jepang ya. Rumoh-rumoh desa Jepang. Kalau ke lu sayang, lus itu dia tuh, tuh, lihat tuh ya. Nah, jadi kebetulan uroe nyoe hana itreun salju ya. Lôn rencana jak cok salju yang memang baru-baru itreun, hana sayang uroe nyoe. Kiban man. Salju nyang nyoe jeuet. Tapi bèk neujép enteuk ié jih ka cair. Nggak tahu ya, ini bersih apa enggak. Oke. Nyang nyoe ka kreueh hai. Hai. Ka kreueh. Ini ka kreueh sayang. Bentar ya. Nyoe jeuet. Bismillahirrahmanirrahim ya. Perjuangan untuk sahabat online ya. Ya Allah. Pedih banget. Bersih lagi eh ya. Eh serut. Aku mana hai salju hai sayang. Kalon beuh. Kalon beuh lôn mat. Udah dek. Zoom. Angka lagi na salju. Bersih lagi nyan na sayang. Nyoe meunyoe kon keu sahabat online lôn, ha ék sengaja lôn jak peusoh-peusoh ié. Ya. Ka nyan saboh, ka. Siat. Mana lagi ya? Sini ya. Kasih, bah. Kasih sayang. Ini. Satu lagi ya. Tapi dah sanggup. Minta tolong ulang. Bos ya ulang. Oke. Nyan neupreh beuh. Nyoe anteuk insya Allah meunyoe jeuet lôn puwoe, beutôi-beutôi lôn puwoe sayang. Masalah jih hana balak ban. Takot jih rinyah, koper, kiban cara. Meunyoe lôn mat puwoe, itu nggak lewat. Ya, kalau air nggak lewat sayang. Kecuali di bagasi, nyang keuh beuna lakban. Mah hana lakban, anteuk lôn mita beuh. Meunyoe hana lakban berarti hanjeuet puwoe. Yang penting effort Kia, tuh, pusoh lhèe boh botol Aqua, ya, buat masukin salju. Oke, bye-bye.